Hai. Haino hai lamsogo ani vlog o. Ang khe tini eko saichungno. Oh, tini ani bwsano school borti khaimani meeting tongkho. Hwnkhe abono thangnani nai tongo ta, thang tongo. Para o no nursery khorogo hwnkhe ba para o no borti khlai rwkha. Hwnkhe tabuk meeting khlainani hinwi meeting o thang tongo ta. Nai tongdi ani vlog no saisa. Kebo phano kwrwi saichungno, ani bwskango tongo borok. Dogan malai khe eko chini para dogan. Mami phaina mani bo phaliya, mama se phaisi hwnkhe ba ang saichung phaiya. Misa hachaliya, gana no dogan lai khe malai kha ta. Chini para ni dogan ko. Sok phaikha abo. Sok phaikha. Manai. Nogo sip sip. Saichungno lachima isa khe ma thangsuka. Iko omo ani dara songni nok. Nok ni basoi. Basoi! Basoi! Nok kwrwi. Ih, amono. Sano wak bwsa samo. Sok paikha ulo malai sini. Borok joto lachijak bai nahar akai akai ang laio. Mami khe kana mungjak to na mami. Lachiya iko nahar yang khe lachijago. Tamo lachi. Omo tamo phaibe kusa. Omo khe nahar saichungno pang pang khe him tongo iko. Bwrwi rok ni dam lai tu. Hai sai to. Join ya. Join naithok jak ya. Tini khe school meeting mani paikha. Wa, iko chini dolni madam o khe. Chini bwsarokno phwrwngnai. Tai bini bwsa bo, bini bwsa bo oro porio, tai bo bo oro phwrwngna naio, khata rok twijak bo khe. Nari yang khe bwsarok kheplaijak. Nini school bung tam sai khna gade. Ang khe pogwi thangkhe. O, mwnangni pohor ya. O, thinangni pohor se. Thinangni pohor, Manikung para. Chini para o school ni bumung. Abso kotor kotor rok nahala bamjak bai nya pho la lachiya borok. Ui, iko mo khe dara pho. Bo khe modo. Ui, ang ma ni ri da kwlai thang se. Hui jatiyo. Chini meeting paikha. Abo khe dogan kisa habwi manwi rok paite lang sina kya. Khe tam tam painai, bwsani kwtwi rok ma painai. Mikhitwng rok tam phalnai gina ko. Borok already saimanjak ani bwsa tongo. Ulo malai sino. Khe pisong mikhumuk mantho. Omo khe bwkhwrwi de pi. Tamni mikhumuk sa. Mandagok. Boro mansamo. Mayungni bana. Mayungni bana. Borokni bumung mayung ta, ban malikni bumung mayung. Chikonti, maiji chakhano. Diponi, dokwai khopsa dugal de bajai. Amo khe ani pi, mikhumuk sai tongo, amo khe tamo hwnkha kwlwi hinkhe kamo. Nok amo nwng saichungno man pi? Sabaisa? Oh. Oh, hwnkhe bangkhlasa nwng saichung jaswk hwnkhe. Koi khopsa chai thang chinai, ang dolok thang pai bekha. Ang koi khopsa chai thang chinai. Hinkhe tini mikhum tisa pwtwi vlog khai tong. Vlog. Abo koi khocha. Nului charwi rwi rohor nang. Bati da bok ba abo. Be. Bati da bo. Tam bai bai sia. Bong nongni mama bini bwkra. Esemat. Esemat bolo. ये हिंदी में क्या बोलती है? मुझे तो नहीं आता। Tamo hin mikhumung no? Hindi. Ale saimaya asle Hindi kok maya kha. Somprak? Sotrak. Kaisa kha thangsinai thangdo pi. Sagari ani vlog o nwng tamo sana muchung kisa sagari pi. Tebo kwbangma wngkha manthu. Like rok. Like, subscribe rok. Hambai do pi. Sob painai tong tabuk. Mo tamo ha. Tamo twlangna kha, chop da twlangna kha. Singra kwrwi. वो देखो। ये क्या है, समोसा? हाँ, हाँ, गरम गरम। गरम गरम है क्या? कितना चाहिए बोलो? Tini ni vlog aswk jora tini sinai. Ang dogan tam tam paikha toktwi. Hingke ani bwsani bagwi nini thaisa. Aswkno toktwi rok paimani phunuk manliya. Hingke ani channel o je subscribe khairok subscribe khlai rwbaidi. Like, share, comment khaina ta pokdi. Aswkno sinai tini vlog.